Membru Parlamentu Nasionál husi bankada UDT husu atu hapara provizoriamente atividade grupu arte marsiál durante períodu kampaña to'o remata eleisaun parlamentár. Deputadu Francisco David Ximenes hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e, liga ho festa demokrasia eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e. Nia parte husu hapara atividade gang nian durante kampaña, tanba lideransa balun la fiar an, entaun aproveita ho atividade kampaña ne'e bele haklaken sira-nia partidu. Tama ona ambiente atu ba festa demokrasia ida-ne'e, UDT hakarak husu para se karik bele atividades arte marsiais ne'ebé hala'o kalan ne'e, provizoriamente ita husu ba governu hapara lai iha períodu iha kampaña eleisaun to'o eleisaun hotu. Por razoens, ita haree katak lideransa barak la fiar an, polítiku, lideransa barak la fiar an, aproveita atividade sira-ne'e sira tama fatin sira-ne'e para bá haklaken sira-nia programa partidu. Ita haree muito bem katak nasaun ne'e labele ser dominadu por uzu arte marsiais, arte rituais. Ne'e la di'ak. Tanba nasaun ne'e la'ós, ita dehan seguransa nasaun iha PNTL, F-FDTL. Ita evita buat sira-ne'e para ver se husu não signifika taka. Provizoriamente iha époka kampaña to'o eleisaun ne'e, provizoriamente hapara lai ba. Tanba barak lideransa barak la fiar an, i lakon ona sira fiar an ne'e, tama iha fatin sira-ne'e mak hodi hato'o fali sira-nia programa partidu nian. I segundu, No kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha munisípiu Likisá, tuir nia, bele mós akontese tan iha jogu estraga nasaun liuhusi atividade arte marsiais, embora grupu sira-ne'e la halo sala buat ida. Iha okaziaun ne'e, deputadu husi bankada União Democrática Timor ne'e husu mós ba instituisaun relijiozu atu apela ba sarani sira labele halo viva tun-sa'e iha serimónia relijiozu nian, maibé tenke tau an hanesan ema fiar-na'in. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.